I will start with chapter 5 first lah. Alright, without wasting any more time. Okay, chapter 5 is about EMF being induced. Okay, EMF dekat sini adalah sama sahaja dengan kamu punya. Okay, EMF kita sama saja dengan power supply basically. So you're going to try to induce your voltage. Okay, kita nak adakan voltage sebab bila ada voltage, kita boleh allow the current to flow. So when you induce the EMF, kita akan indirectly induce the current juga. Okay, so before we look at EMF being induced, kita kena faham magnetic flux dulu. Okay, apa itu magnetic flux dekat sini? Magnetic flux by symbol, kita guna simbol inilah V dekat sini, iaitu BA cos theta. Okay, it's a basically measure of number of field line that crosses a surface area. So kalau kita ada satu area begini, how much field line yang akan passes through that surface area. That is what magnetic flux is all about lah kan. Okay, unit untuk magnetic flux dekat sini adalah Weber ataupun Tesla meter. TM square ataupun Weber. Ada dua unit lah. Okay, you have to remember this equation where your theta here is the angle between B dan juga A. Alright. Kalau dalam soalan, dia cakap the plane is perpendicular to the magnetic field. Okay, plane dekat sini does not refer kepada area. Plane, perkataan plane be careful kalau dia kata plane perpendicular to your B. Okay, plane ini always 90 degree to A kita. Kita nak angle antara B dan A sahaja. Therefore, sekarang kalau plane yang 90 darjah dengan B, ini plane kita contoh, ini B kita, dan plane ini pula sentiasa 90 darjah dengan A. Therefore, B dengan A adalah parallel. Okay, kalau dia bagi angle sekalipun, katakan dia kata plane dan juga B kamu adalah theta sebanyak 30 degree. Okay, ini adalah angle antara plane dan juga B. Kita nak plane, kita nak A dan juga B. So for that, apa kita buat? 90 tolak dengan theta yang dia bagi untuk kita dapatkan theta kita nak. Iaitu theta in the question is 60 degree. Okay, so read the question carefully. Dia mention angle antara siapa. Kalau dia memang cakap vector of the surface area ataupun the area is, then tak payah tolak-tolak lah dengan 90. Ambil saja nilai yang diberi. Next we have flux linkage. Flux linkage dekat sini adalah equation dia adalah NV, iaitu kita darabkan dengan number of turn in the coil. Untuk setiap satu turn akan ada berapa banyak flux. Okay, so you multiply the number of turn with the flux. Sebab flux is equals to BA cos theta ini is for one coil lah kan. Kalau kita ada banyak turn untuk setiap coil itu, kita kena darab berapa banyak flux linkage kita akan dapat. Unit untuk flux linkage masih sama dengan flux kamu, iaitu Weber ataupun Tesla meter per square. Tesla meter square. Okay, ini adalah flux linkage. Okay, dia V yang tebal sikit. Okay, are we good? Yes. Yes, good miss. Okay, next kita tengok pada bahagian EMF being induced. How are we going to induce EMF? Ini comes from the concept based on Faraday dan juga Lenz. Okay, Faraday cakap setiap kali ada perubahan pada flux, flux kita adalah ini V. Every time you have change in the flux, you're going to induce EMF. Automatically kita akan ada EMF being induced. However, Lenz cakap, yes akan ada induce, tapi in such a way that dia nak oppose any changes that is going to happen. So dia relate dengan simbol
negatif ini. Maka terwujudlah equation ini untuk EMF induced, iaitu negatif d flux over dt. Kalau ada number of turn, kita darab dengan n dia. Okay, so kena faham, kena ada perubahan dalam flux. Flux kita pula sama dengan BA cos theta. So perubahan boleh berlaku dalam either B, either area ataupun either theta. Salah satu term yang berubah will lead to EMF being induced because your flux here is equals to BA cos theta. If either one of these term changes, you're going to change your flux. Therefore, EMF akan being induced. Itu saja. So, bila buat soalan chapter 5, kalau dia cakap pasal calculate the EMF induced ataupun calculate the induced current. Okay, kalau dia minta current, kita tahu bila ada EMF induced, automatically akan ada current induced. Because kita guna relationship iaitu Ohm's law, V is equals to IR, di mana V kita sekarang adalah EMF. Okay, voltage juga tu. So EMF is equals to IR. So boleh guna EMF ini untuk dapatkan I. However, kena identify dulu bila kita baca dalam soalan. It doesn't matter dia minta EMF induced ataupun current induced, cuba identify apa yang berubah. Kadang-kadang dalam soalan dia akan terus kata flux kamu berubah sebanyak berapa dalam berapa saat. In a certain duration lah, dia akan bagi jangka masa, dia akan kata flux ni berubah. Maksudnya flux initial bla bla bla, flux final bla bla bla. So kita boleh ambil flux final minus flux initial bahagi dengan time, kita boleh dapatlah d flux over dt ini. Okay, however, kalau dia tak bagi tahu apa flux initial, flux final, dia mesti akan mention either magnetic field kamu, area ataupun theta kamu yang berubah. Mesti ada term yang berubah. You have to identify that. Bila dah identify, kita boleh cari EMF. Lepas cari EMF, boleh cari current itu. Okay. Alright. Perubahan untuk flux. Okay. Flux kamu boleh berubah in dua ways lah basically. Either they increase ataupun decrease. Okay. Boleh jadi you make some changes tapi it did not change the value of flux ini. So bila dia tak berubah, tak ada perubahan dalam flux basically, tak ada magnetic field akan being induced. Okay, apa maksud magnetic field induced dekat sini adalah you must have B being induced in order to induce EMF. Okay, so kalau B tak ada, EMF tak ada. Okay, so konsep kita sebenarnya adalah flux change dia akan leads to B induced. B induced dia akan leads to EMF induced dan juga current induced. Okay, dia adalah indirectly. When you change your flux, kita akan ada B being induced. And then baru EMF dan juga current induced. So kalau flux tidak berubah, kita tidak akan induce magnetic field. Maka tak adalah EMF. Okay, so perubahan untuk flux, either flux kita akan increase daripada initial case ataupun decrease daripada initial case kita. Kalau dia increase, dia punya B yang dia akan induce, B baru yang kita nak induce ni akan opposite dengan siapa? Dengan B yang asal. Okay, kalau decrease, B yang dia induce akan kekal in the same direction as your B yang initial. Okay, contoh kita dekat sini, let's say you have a solenoid dan juga you have magnetic bar dekat sini. Okay, your solenoid here is not connected across any power supply. Dia hanya ada resistance sahaja. So dalam case ini, kita punya solenoid ini tak ada any EMF, tak ada any current, tak ada apa-apalah. Okay, dia tak ada current yang tengah flow. Dekat sebelah sini kita ada bar magnet. Your bar magnet akan ada magnetic field line yang sebegini. Okay, dia akan ada magnetic field line. Okay, banyaklah. Saya lukis satu saja. Okay, dia akan ada field line dekat sini. Alright. What is going to happen adalah kamu punya solenoid ini
initially tak ada flux. Okay, tak ada flux. Okay, flux, apa definition flux tadi kita cakap? Berapa banyak B yang akan pass through a certain area. Area yang kita tengah bincangkan dekat sini adalah area of the solenoid dekat bahagian sini. Okay, yang ni. Okay, area of the solenoid sini. Okay, dekat area sini, kita tak ada any magnetic field. Kenapa? Sebab tak ada power supply, tak ada apa-apalah. So, kita tak ada magnetic field dekat sini. Okay, therefore, flux kita for this case is equals to 0. Initially tak ada. And then kamu gerakkan. Kamu punya solenoid ke kanan. When you move your solenoid to the right, this solenoid now is going to experience the magnetic field line daripada bar magnet ini. So bila dia mula merasa bar magnet ini, apa yang akan jadi adalah dia akan ada magnetic field line yang akan pass through dia punya area. So bila dia pass through, dia akan induce, dia akan ada flux. Dia akan experience flux. Sebab flux adalah BA cos theta. So sekarang ada B yang limpas kita punya area ini. Okay, B ni akan potong area ni. So bila dia potong, kita akan ada flux. Okay, flux ini meningkatlah sebab bila ada nilai B across a certain area, you're going to have the value for your flux ini. Initially flux kosong, finally ataupun at this particular stage, you have some flux. Okay, flux kamu berubah in such a way that flux kamu increase. Okay, flux kita dah increase daripada tak ada ke ada. So sekarang kita tengok perubahan dari segi flux increase, kita akan induce B yang opposite dengan B yang asal. Okay, yang mana satu B yang asal dekat sini? Okay, kalau kamu tengok B yang asal kita adalah B daripada magnetic bar ini. Okay, from your bar magnet ini. Di mana dia ada north pole dan south pole. So dia akan ada B in such a way in this direction. So ini B yang asal dia. Okay, B external kita panggil. So this is the B yang akan di-experience oleh solenoid kita. So dia akan ada north pole sini, south pole sini. Okay, so kita akan ada north dan south pole sini. According to this B external direction. Alright, okay. So oleh sebab flux kita berubah such as dia increase daripada nilai asal, kita akan induce B yang opposite dengan B external kita. So untuk opposite, kalau direction dia ke kiri, kita akan ada direction sekarang ke kanan. Ini adalah B yang kita induce. Yang kita induce ini adalah D solenoid kita. Okay, so untuk ada direction dia ke kanan, dia punya north pole kena duduk dekat sini, south pole kena duduk dekat sini. Okay, so this is our B induced sekarang. Okay, so dah ada direction of B induced, di mana north pole dia ke kanan. So kita boleh guna right hand grip rule kamu, guna tangan kanan. Okay, ini adalah tangan kanan kamu. Kalau kita nak guna thumb as your B, all the finger curling, kita panggil dia right hand grip rule. Okay, di mana kita ada dua je benda untuk right hand grip rule, iaitu B dan I. B dan I. And then your thumb and your fingers can represent either one. Okay, kalau thumb adalah B, maka fingers akan jadi I. Tapi kalau thumb adalah I, fingers kita akan jadi B. So dia boleh bertukar, vice versa. It's not fixed. Tapi yang penting, it has to be either one adalah B, another one adalah current. Ini kita panggil right hand grip rule. Okay, so menggunakan right hand grip rule, pastikan thumb kamu pointing to the right, and then you're going to use your fingers, you're going to curl the solenoid sekarang. So bila kita curl solenoid, ini contoh solenoid saya lah kan, solenoid saya tengah duduk sini. So bila saya curl, apa yang jadi adalah finger saya ni akan naik di belakang dan turun di hadapan saya punya solenoid ini. Sebab saya punya end kena ke kanan. So tangan saya sekarang, tangan saya ni dia kena pusing, naik dekat belakang, turun dekat depan. Okay, so current yang saya akan induce sekarang
in such a way that saya akan ada I saya turun di hadapan ini. So bila dia turun di hadapan sini, dia kena turun dekat sini, dia akan bergerak beginilah. So this is the direction of I induce kita. Okay. Kalau disuruh cari nilai, kita boleh guna equation yang tadi kita belajar, iaitu EMF is equals to negative N d flux over dt. Flux ini adalah flux final minus flux initial. Sebab kita tahu initially kosong, finally ada nilai ini. Okey, lepas tu kita pun dapatlah EMF induce. Dapat EMF induce, boleh cari I induce sebab resistance diberi. Okey, dapat I, nilai sahaja, baru ini adalah direction dia. Okey, so dia tengah bergerak to the right across the resistor. Okey, moving to the right across the resistor. Ini adalah direction of I induce kamu. Okey, kalaulah dia cakap sekarang you are going to pull your solenoid ke kiri. Kita nak tarik balik dia. So velocity kita sekarang bertukar. Kita tarik dia ke sini balik. So bila kamu tarik dia balik, what is going to happen adalah, okay, you're going to move your solenoid further from the bar magnet. Okay, bila semakin jauh, apa yang akan jadi adalah dia tidak dapat merasai magnetic field daripada bar magnet ini because you're getting far from the source of bar magnetic field inilah. Okay, bila semakin jauh, kita dah tak dapat rasa. So sekarang apa jadi Z? Tadi kamu ada B, kamu ada flux. Maka sekarang flux kamu akan kembali ke kosong sebab kamu tarik dia pergi jauh. Okay, at this particular case, what happen is your flux changes in such a way, dia decrease. Daripada ada ke tak ada. Sekarang tak ada B yang akan cut through your area ini. Sebab kita dah pergi semakin jauh. So magnetic field ni tak sampai. And then bila decrease, B yang kita akan induce is in the same direction as the B external. So ini B external kita. Okay, so kita padam term yang tadi supaya tak confuse. Kita padam current saya biar. Okay, so sekarang B yang kita akan induce ini akan in the same direction as B external. Maksudnya direction dia tidak berubah, direction dia ke sini. Sama dengan direction of B external kamu. Ke kiri lah. So untuk itu, north pole kamu kena sini, south pole kena sini. So sekarang menggunakan right hand grip rule masih. So kamu punya thumb ni pointing to the left because your north pole is to the left. Okay. Alright. So ini solenoid kamu. So sekarang sebab thumb kita kena ke kiri, so kita akan pegang solenoid kita in such a way that your fingers here is going to curl up di hadapan dan turun ke belakang. Okay, so thumb ke kiri, fingers ni semua kena naik ke atas di hadapan dan turun dekat belakang. Therefore, kita punya current dekat sini, I induce kita, dia kena naik dekat depan. So dia begini pula. So direction dia terbalik daripada yang tadi. Okay, are we good here? Yes, miss. Yes, miss. Okay, untuk part ini adalah kita dah tahu flux kita berubah. Cuma kita nak identify dia increase ataupun decrease. Sebab bila dia increase ataupun dia decrease, dia ada B induce dia yang berlainan dekat sini. Okay, menggunakan B induce dia, kita kena tentukan direction of current. Sebab selalunya dia tak akan minta suruh kira saja, dia akan suruh cari direction juga. Ini kaedah untuk cari direction dia. Kita guna right hand grip rule. But before you apply right hand grip rule, awak kena pastikan awak faham table ni lah. Di mana kalau increase, B induce opposite, decrease, B induce direction. Right? Sekarang kita nak tengok macam mana kita nak kira EMF ini. Okay? Dalam chapter 5 ni, kita ada 5 cases ataupun 5 equation untuk cari EMF induced. Satu yang paling basic lah. Yang paling basic tu kita tak nak sentuh lah. Iaitu EMF is equals to negative N d flux over dt.
Okay, ini yang kes paling senang di mana dia dah bagi tahu flux initial apa, flux final apa. So kita boleh terus cari delta flux iaitu flux final tolak flux initial iaitu change in the flux lah basically. Guna equation ini terus. Alright, other than that, kalau dia tak mention flux initial, flux final apa, dia akan cakap dari segi perubahan di dalam term-term yang wujud dalam flux. Macam yang saya cakap dekat depan sinilah. Kita kena identify siapa yang berubah. Okay, so kalaulah, kamu tengok dekat sini, kita punya flux adalah BA cos theta. So B boleh berubah, A berubah ataupun theta berubah. Okay, kalau B berubah, ini kita panggil kes pertama kita. Di mana kita akan ada EMF is equals to negative NA cos theta dB over dt. Okay, sebenarnya kita tak perlu hafal pun ini sebenarnya sebab equation ini datang daripada equation N d flux over dt yang basic tadi tu. Cuma sekarang kita kembangkan dA cos theta sebab kita tak ada nilai flux initial dan flux final. So kita kena cari sendiri. Okay, bila kita nak cari, kita kena identify siapa yang berubah dekat sini. Contoh B berubahlah. Dalam case tadi ni lah contoh macam ni. Initially tak ada B kosong. Sebab B kosong, flux kosong. And then awak gerak dia ke arah bar magnet kamu, dia akan mula merasa magnetic field daripada bar magnet ini. So B ada. Contoh 5 Tesla. So bila B ada flux, boleh dapat nilai dekat sini. Okay, sebab area kamu, area of the solenoid tak berubah pun. Area of the solenoid tetap sama dekat sini. Okay, so kita identify. Lepas kita identify, kita dah tahu dekat sini B yang berubah. Yang lain semua kita keluarkan je lah. Kita jangan usik. So dia jadi dB over dt. Okay, contoh kalau area yang berubah. Okay, kalau area berubah, kita akan start daripada sini, pergi ke sini. Kita dah identify area yang berubah. Therefore kita biar area dekat dalam. NB cos theta kita biar dekat depan. And then dA over dt. Okay. If theta changes. Okay, maksudnya kamu flip kamu punya area tu bagi ada a certain angle dengan B kamu. What is going to happen? Start from this equation. Substitute what is your flux. And then you know your theta is changing. So BA duduk dekat depan, cos theta final minus cos theta initial bahagi dengan duration masa dia. Boleh dapat EMF yang baru. Okay, ini tiga-tiga datang daripada equation ini. Equation asal flux where you identify siapa yang berubah. Untuk kita ubah suai equation mengikut kesesuaian soalan kita. However, kita ada dua lagi special case dekat sini. Iaitu kita ada equation yang ini khas untuk rotating coil. If you have a coil yang tengah rotate di dalam kawasan yang ada permanent bar magnet. Selalunya kamu akan ada north pole, south pole gini. Kamu akan letak satu coil dekat sinilah. Okay. Coil ini akan rotate. Dia akan rotate. Bila dia rotate, dia akan ada arah pusingan dia. Okay. Bila rotate itself lah kan. Rotate kita relate dengan omega terus. Angular frequency. Okay, dengan kelajuan, dengan certain speed yang dia akan rotate dekat sini. So kita panggil dia angular frequency. Okay, when dalam soalan dia cakap find the induced EMF bla bla bla, tapi dekat atas tu dia mention pasal a coil is rotating with a angular frequency ataupun with a frequency. Okay, automatically dia dah jatuh dalam kategori NBA omega sin omega t. Okay, maksudnya kita nak cari EMF induced. Kita tahu EMF induced adalah N d flux over dt. Flux pula BA cos theta. Betul tak? So selalunya kita akan identify lah siapa yang tengah berubah, B ke A ke theta. Tapi bila dia mention rotating coil, ini adalah equation khas untuk rotating coil yang kita dah derive daripada equation asal ni sebenarnya to come with NBA omega sin omega t. Okay, and then kamu pun tinggal nak masukkan number of turn, magnetic field, area, omega dekat sini adalah 2 pi f sin omega t.
Okay, ini adalah theta kamu lah basically. Okay, kalau dia kata what is the maximum EMF induced for rotating coil. Rotating coil ni kita boleh cari EMF yang maksimum. EMF maksimum dia, syarat dia, dia punya sin omega T kena sama dengan 1. Maksudnya term dekat belakang ini sama dengan 1. So bila sama dengan 1, dia akan jadi N BA omega. Sin omega T kan 1. So dia jadi NBA omega sahaja. Okay. And then kita ada another special case, iaitu kita ada conductor moving in magnetic field. Okay, bila ada conductor moving in magnetic field, dia kena ada satu long rod lah kan. Conductor moving ataupun wire pun boleh. Okay, bila dia tengah bergerak dalam satu kawasan yang ada magnetic field, kita boleh induce EMF juga. Okay, ini another special case, iaitu EMF kita akan automatically jadi B, L, V, sin theta. Di mana theta ni adalah angle antara B dan juga V kita. B dekat sini adalah kawasan magnetic field yang kita punya konduktor akan bergerak. So, contoh dekat sini, kamu akan ada ini area yang ada magnetic field. So this is your B lah kan. And then kamu ada satu konduktor, kamu letak, kamu gerakkan dia with a certain speed. L dekat sini pula adalah panjang konduktor kita. Okay, V dia is the kelajuan yang kamu nak swipe dia lah. And then sin theta. Okay, ini saja. Kita ada 5 saja equation untuk EMF. So, setiap kali soalan minta EMF, awak identify lah. Adakah dia rotating coil, conductor moving in B. Kalau bukan, okay, maksudnya guna yang basic. Bila basic, identify siapa yang berubah. And then you can simply choose your equation and you can write. Awak tak payah risau sebenarnya. Dalam exam, list of formula kamu, semua 5 equation ini dah ada. As you can see, kita ada ini yang basic general. Okay, ini untuk case conductor moving. Ini untuk case bila B kamu berubah. Ini untuk case bila area kamu berubah. Okay, ini pula untuk case untuk rotating coil. And then, kalau kamu tengok untuk 2 ni, dia tak tulis pun cos theta dekat sini. Okay, commonly, case-case yang kita akan selesaikan adalah theta, angle antara B dengan A ni, cos theta dia sama dengan 1. Maksudnya paling maksimum lah, 1 dekat sini. Okay, sebab tu dia tak tulis pun, dia tak bother nak tulis. Sebab nilai ini, kita akan selalu dapat 1 lah kan. Ini 1, begitu juga dekat sini. 1. Okay, and then, kalau kamu tengok yang theta changes ni, dia tak, okay, dia tak bagi dekat ruangan equation ini. Kenapa? Sebab, kenapa dia tak bagi adalah sebab sebenarnya jarang dia bagi soalan yang theta berubah lah. Tapi still, kalau keluar, kita still boleh cari sebab kita dah faham sekarang. Okay, so ini saja equation yang melibatkan EMF dekat sini. Untuk literally cari EMF induced untuk case yang paling basic kita lah. So kita ada 1, 2, 3, 4 dan ini yang basic kamu general. So kita ada 5 dekat sini. Okay, untuk conductor moving in magnetic field ini, yang B ni, apa yang akan jadi adalah dekat sini, kita boleh disuruh cari direction of current dekat conductor ini. Dia akan tanya, apa direction of current dekat conductor ini? Upwards ke downwards? So untuk itu, apa yang kamu boleh buat adalah, kamu kena guna kaedah yang sama macam dekat atas ni. Kamu tengok flux kamu ni berubah in which way? Such as dia increase ke, decrease ke atau increase, decrease lah selalunya. Kalau same ni kita tak bother pun nak cari. Okay, so yang kalau same ni kita takkan bother nak cari dekat sini. And then, awak boleh guna kaedah yang tadi kita belajar lah untuk tentukan direction of current. Okay, any question so far? Ada soalan? Ada, Miss. Okay, kalau tak ada kita masuk self-inductance pula. Okay, untuk self-inductance, simbol yang kita guna adalah L, unit dia adalah Henry.
So basically self-inductance adalah kita akan induce EMF dalam diri a certain circuit disebabkan oleh perubahan pada diri dia sendiri. Okey, disebabkan oleh perubahan pada diri dia sendiri. Bahagian teori awak tak payah risau, dia takkan tanya, cuma basic yang dia akan tanya adalah either dia increase ke, decrease ke, atau macam mana nak increasekan dia. What is the direction of current, selalunya lah basically dia akan tanya current. Itulah paling banyak dia akan tanya pun macam tu saja. Okay, dia akan tanya kalau kamu ubah ni, adakah flux kamu akan berubah, adakah kamu boleh induce EMF. Itu konsep soalan teori dekat sini lah. Other than that memang calculation. So for calculation you should know the right equation to use lah. Itu yang penting. Bila nak guna equation yang mana satu. Sebab you don't have to memorize. Semua dah diberi dalam list of formula kamu. Okay, untuk self-inductance. Okay, by the definition of self-inductance itself, dia cakap dekat sini, self-inductance adalah induced EMF, iaitu ratio of the induced EMF to the rate change of the current dekat sini lah. Okay, induced EMF to the rate change of the current. Itu adalah self-inductance. So L kamu sama dengan negatif EMF bahagi dengan perubahan dalam current kita, kadar perubahan dalam current DI over DT. Okay, so to use this equation, maksudnya kalau dia suruh cari apa kita punya self-inductance, kita tengok nilai EMF mesti dia bagi dalam soalan lah. And then dia akan bagi tahu current kamu initially 10, lepas tu 3 dalam masa 3 saat contoh. Ataupun dia akan kata 15 ampere per second. Ini adalah current bahagi dengan masa, which is DI over DT. Okay. Kalau begini, direct. Ambil, masukkan, lepas tu boleh terus cari kamu punya L dekat sini. Okay, other than that, dia akan suruh cari self-inductance. Dia tak mention pun pasal EMF ataupun perubahan current. Dia tak cakap pun pasal perubahan current. Maksudnya current kamu berubah daripada nilai apa ke apa dalam duration berapa. Tak ada informasi itu. So bila tak ada informasi itu, kita terpaksa cari approach lain. Approach lain dekat sini adalah kita tengok adakah number of turn diberi, flux diberi, nilai current untuk satu masa, jangka masa itu at one particular point dia akan bagi tahu. Okay. And then you can use the second equation dekat sini. Kalau kamu tengok, dua-dua equation ini ada dalam list of formula kamu. This is the first one and this is the second one. So ini adalah dua general equation untuk self-inductance. Kita tengok apa yang diberi dalam soalan. Okay, identify what is given and then choose the appropriate equation. Okay, other than that, kita ada dua lagi equation, iaitu equation untuk solenoid dan juga coil. Nak cari self-inductance untuk solenoid dan juga coil, which is also given in your list of formula. Tak perlu hafal juga. Okay, so kalau dia cakap solenoid, dia suruh cari self-inductance. Okay, selalunya dia akan bagi number of turn, area dan juga length lah. And then kita boleh terus guna equation ini. Okay, kadang-kadang dia takkan bagi ini, dia bagi juga EMF DI over DT, tapi dia mention solenoid. And then kita teruslah guna equation ini. Okay, so it depends on what is given in the question. Tapi commonly, kalau solenoid dan coil, dia akan suruh kamu cari setiap, maksudnya macam guna equation yang panjang ni lah. So maksudnya dia akan bagi NA, radius of the coil, panjang solenoid, sebegitulah. Okay, so awak pilih yang sesuai. Begitu juga untuk mutual inductance. Mutual inductance, kita ada 3 equation. Satu adalah daripada definition of mutual inductance itself lah, iaitu EMF is equals to negative M DI over DT. Yang ini sama sahaja dengan self-inductance sebenarnya. It's just that you rearrange this. Kalau kamu tengok ini, kalau kita rearrange, okay, kita bawa DI over DT ke kiri, kita akan darab dengan L sama dengan negatif EMF. Dan negatif ni pula kita bawa ke sini. So negatif sekarang dekat sini, ini EMF. So this equation now is similar to your
dengan sini. Okey. Tengok. Sama saja. EMF, tempat M, kita ada L sebab tadi self inductance, sekarang mutual inductance, rate change of the current. So untuk mutual inductance pun, dia akan mention the rate change. Okay. Cuma, case mutual inductance, kita akan ada dua circuit. Primary circuit, secondary circuit lah. Selalunya kita commonly guna itulah, primary coil, secondary coil. Iaitu perubahan disebabkan satu coil akan menyebabkan EMF being induced in another coil. Itu maksud mutual inductance dekat sini. Any changes in one coil is going to lead to the changes in the neighboring coil. Thus, dia akan induce EMF dekat neighboring coil. So, coil yang pertama kita akan ada power supply. Okay, contoh ini coil kita lah. Okay, yang kedua ni, dia tak ada power supply. Dia tak ada galvanometer. Okay, so bila kamu gerakkan salah satulah contoh, kamu akan mula nampak deflection dekat galvanometer. Dia akan deflect lah kiri ke kanan dan kembali ke tengah. Kiri, kanan, kembali ke tengah macam tu. Alright. So that indicates that you are inducing current dekat dalam sini. Current being induced. Disebabkan perubahan dekat coil yang pertama ini. Okay. So kalau dia suruh cari mutual inductance juga, tapi informasi yang dia bagi such as number of turn of coil 1 dan coil 2, flux in coil 1 dan coil 2 dan juga current in the coil 1, maka kita boleh carilah mutual inductance kita. You have to remember, cuma dekat sini, ini pun sebenarnya kamu tak payah hafal, diberi. Oh, ini tak diberi. Okey, ini kamu kena hafal je lah. Untuk mutual inductance sahaja kamu kena hafal, tapi it is not and habitas lah dekat sini. Walaupun dia tak bagi sebab kamu tengok balik dekat sini. Equation untuk self-inductance ini, kamu ada self-inductance kan? L sama dengan EMF DI over DT. Tempat self-inductance kamu gantikan dengan mutual inductance. Dia akan jadi EMF DI over DT. Sama dengan equation pertama yang kita belajar tadi. Dan equation kedua pula, kita ada L and flux over I. You can use the same equation untuk mutual inductance and flux over I. Cuma kita kena ingat untuk mutual inductance, dia ada dua coil. Okay? So, bila kita cakap pasal flux dalam coil yang pertama, maka dia kena current daripada coil yang kedua. Number of turn dengan flux yang sama, current kena yang coil yang lagi satu. Dia bertentangan. Okay? Kalau dia adalah N2 flux 2, maka current akan jadi 1. Itu saja. Okay, at this particular point, you should be able to choose the right equation. Itu yang penting sekarang. Okay, so for that, awak kena keluarkan informasi dulu. Setiap kali dapat soalan, keluarkan all the information you have and then choose. Sebab equation dah diberi dalam kamu punya exam. Muka surat depan sekali. Awak nanti waktu dapat exam paper, dia kata dah boleh mula jawab, awak buka muka surat pertama tu, dia akan ada list of constant dan juga lepas tu list of formula. Koyak muka surat list of formula tu. Koyak hati-hatilah, jangan terkoyak sampai terkoyak semua kan. Slowly tear them off and then simpan. Setiap kali kamu nak jawab soalan, kamu boleh terus rujuk dekat situ. Tak payah nak balik ke depan tengok 10 kali. Sudah koyak simpan, boleh terus rujuk. Okay, and then finally kita ada satu lagi equation. Equation ini ada dalam list of formula kamu tadi. Ini equation khas untuk coaxial. Okay, maksudnya kita akan ada satu solenoid. Awak dah ada solenoid dekat sini. Lepas tu awak lilit lagi satu coil di atas solenoid ini. Ini kita panggil coaxial. So mereka akan mempunyai area yang sama. Okay, when they have the same cross-sectional area, to find the mutual inductance of the coaxial, kita akan guna equation ini, mu N1 N2 over L, iaitu number of turn untuk solenoid, number of turn untuk lilitan daripada coil yang second yang kamu lilit di atas dia, ataupun kadang-kadang boleh jadi solenoid juga yang kamu akan lilit di atas dia, and then area of the solenoid, length of the solenoid. So kita boleh cari. Dalam kes coaxial ni mesti akan ada satu solenoid, atas tu dia lilit lagi satu.
Okay, so nak cari mutual untuk itu dia akan jadi mu naught N1 N2A over L. Untuk ini dia kena mention that coaxial itulah. So yang kita lilit ni sebenarnya tak ada current. Solenoid asal ni ada power supply. So bila current lalu dekat sini, dia akan produce B external. Lepas tu yang solenoid dekat atas ni dia akan experience B ni. Okay, yang dekat atas ni. Kalau hijau dia akan rasa B tu. So bila dia rasa, dia akan induce B dia sendiri sebab flux dia berubah. And then dia akan induce current. Konsep dia macam tu. Dekat sini, tak payah risau, dia tak akan minta current, direction semualah. So you don't have to worry. Are we good? Hilang satu. Yang tengah gelap tu okey ke tu? Sorry miss. Okay, itu sahaja untuk chapter 5 basically. Alright, kamu kena pandai main dengan equation. Itu sahaja untuk chapter 5. That is how you can score lah basically. Sebab konsep dia adalah, saya rasa kamu tak ada masalah nak faham konsep dekat sini sebab kamu dah tahu EMF akan di-induce bila flux berubah. Itu je konsep yang kita nak utarakan dekat sini. That's the only point that we are talking about daripada 5.1 sampailah ke 5 mutual inductance 5.5 kali. Itu yang kita tengah ulang berulang kali. Cuma kita ada case-case yang berlainan. Untuk self-inductance lain sikit, untuk mutual inductance lain sikit. Itu saja. Self-inductance perubahan pada diri sendiri yang akan induce EMF. Mutual inductance perubahan pada orang lain akan induce EMF. Konsep kita masih berbalik kepada benda sama. You are trying to induce EMF when you have change in the flux. Itu sahaja. Itu sahaja chapter 5. Yang kamu kena alert dekat sini adalah nak pilih equation yang bersesuaian. Untuk itu kamu kena identify dululah. Dia adalah case yang basic, self-inductance atau mutual inductance. Dalam basic punya case, kita ada 5 case lagi. Iaitu yang inilah. Kita kena identify siapa yang berubah. Terus nak cari EMF kita. Lepas tu dalam self-inductance, selalunya kita nak cari self-inductance itu. Bukan kita nak cari EMF, kita nak cari self-inductance. Okay, untuk cari self-inductance, kita ada 4 equation. And then, kalau mutual inductance bersama, kita nak cari mutual inductance itu. Kita ada 3 equation dekat sini. Itu sahaja.